Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, ara d-nawi ass-akini n wass n letnin, 19 ctember 2022, ass-a d 9, ad neqqim ayama neɛya, nebda nɛeggu déjà. D lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ akken ad wen-id-awiɣ taḥawact n kra isallen i d-yeffɣen ass-akini. Amezwaru, neɣ amezwaru usali i d-yeffɣen, la commission de discipline, l'ALFP, i d-issufɣen ass-akini lexṭiyat ɣef trebbuyaɛ yemxalafen, ama d les matchs n la troisième journée neɣ la quatrième journée, anda d-ssufɣen lexṭiyat, gar-asen ula d la JSK, xas ur turar ara la quatrième journée, meɛna la troisième journée xeṭṭan Faruq Belqayed, manager n terbaɛt n la JSK, s yiwen wagur, agur de suspension, wa ad ixelleṣ leɣrama n 100 000 n dinar, 10 imelyan, ɛla ǧal yir awal, ad d-yili ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la commission akken n discipline, yenna-d yir awal, ladɣa les officiels, les arbitres, neɣ ur neẓri ara amek i teḍra. Donc, un mois de suspension plus interdiction de terrain et de vestiaire pour Farouk Belkaïd, le manager général n la JSK. D waki d isali amezwaru yeɛnan la JSK, bien sûr, ad nebdu yes, xas, yeɛni, d isali ur yessefraḥ ara, mais lexbarat d waki d isallen, ur nezmir ara nerwel deg-s. Ad nkemmel kan ɣef la discipline, aṭas lexṭiyat diɣen i d-tessufeɣ la commission de discipline, tḥuza azal n tmanya trebbuyaɛ, tikini d ayen yeɛnan lḥerraqa neɣ les fumigènes. Les fumigènes yettḍeggiren les supporters i les tribunes, llan wid keččmen dayma d annar, dinna c'est une interdiction. Donc, tmanya trebbuyaɛ ttwaxeṭṭant ad xellṣent lexṭiya, takini d Biskra, Lbeyyeḍ, Celɣum Lɛid, l'USMA, Lmuludya n Lezzayer, CSC, Lmuludya n Wehran akked l'ASO. Tikini merra ad ttwaxeṭṭant, ta txelleṣ 30 000 n dinar, ticki d abrid amezwaru, ma yella récidive ad txelleṣ 60 000 n dinar, c'est-à-dire 30 imelyan neɣ 60 imelyan n dinar. Llant tiyiḍ ad rnu un avertissement ma yella l'arbitre yessignali-d belli lḥerraqa-nni tekcem-d ɣer wennar. Donc, ma tekcem-d ɣer wennar, dinna c'est un avertissement, tlata les avertissements ad awin, akken teẓram, un huis clos. Donc, lexṭiyat akk i tefka la commission de discipline ass-akini, c'est dans la norme, akka i twulef généralement, kecmen-d yidrimen akkagi ɣer l'ALFP, azal n 63 melyun ara d-ikecmen i l'ALFP, ilmend n lexṭiyat akini, trebbuyaɛ akk d imyuraren, axaṭer imyuraren, ula d nutni ad xellṣen, akken Faruq Belqayed ad ixelleṣ en plus la suspension aki d'un mois, et avec interdiction de terrain et de vestiaire, ad ixelleṣ 10 imelyan n lexṭiya. Voilà, wakini pour la, yecba-d Rebbi Belqayed, la troisième journée, donc, ad yili ɣran-as-id, ma iruḥ neɣ ur iruḥ ara, ur neẓra qu'est-ce qui s'est passé. Umbeɛd xeṭṭan-t akkagi. Donc, d wakini i d asali i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tis snat, yiwen usali yessefraḥen quand même, d tirza i d-yexdem ass-akini weɣlif n lebni, aɣlif n lebni, Mass lebni, l'urbanisme akked temdint, Muḥemmed Ṭareq Belɛerbi, i d-yerzan ass-akini ɣer wennar n Buxalfa, ɣer usenfar n wennar n Buxalfa, akka d-tettwalim dakini, yerza-d bac ad iwali leqdic ar wanda yetteddu, amek, ar wanda yessaweḍ leqdic wagi, lebni akkagi n wennar akini, annar n Buxalfa, 50 000 imekwan, un grand stade i la JSK. Bien sûr, nḥar akk ad t-nwali, nḥar ad ifak, am nɛac akka nxar nekkni d imɣaren, ncallah kan ad nɛic ad neḥḍer. Mulac ilemẓiyen ad t-walin, ad uraren deg-s, wa ad walin la JSK deg-s. Donc, yerza-d acḥal n iberdan tura i d-yerza, régulièrement yettruḥu-d, yettwali, yettabaɛ asenfar-akini, ça veut dire fkan-as lqima s waṭas. Lexbar-agi tessufeɣ-it-id ṛṛadyu n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ awal fell-as. Lexbar nniḍen, balak diɣenni ad d-nawi awal quand même fell-as, d akken nnezla, donc le joueur de la JSK, ɣran-as-id, donc convoqué-t-id ad yekki di l'équipe nationale des locaux n Majid Bouguerra. Donc ad yeḥḍer yiwen n stage ara xedmen terbaɛt taɣelnawt akini, les locaux, yeɛni tmurt. Donc Massinissa Nezla, convoqué en équipe nationale des locaux de Majid Bouguerra. Dɣa ɛla ǧal le stage akka ara texdem l'équipe nationale des locaux, snat temliliyin ad ttwawexxrent ilmend n wass-akini wis 5 tilɣuɣa. Tikini d tirebbuyaɛ n CRB akked Lmuludya n Lezzayer, le match CRB MCA, akked diɣenni timlilit l'USMA Paradou ad ttwawexxrent. Acuɣef CRB tesɛa ma drus sebɛa yimyuraren di l'équipe nationale des locaux, l'USMA tesɛa diɣenni ma drus sebɛa, ma d Lmuludya n Lezzayer tesɛa xemsa yimyuraren di l'équipe nationale des locaux. Ɛla ǧal ayakini, bien sûr, yefka-yasent lqanun lḥeqq bac akkenni ur tturarent ara, ad reporter les matchs-nsen, axaṭer mulac ad xuṣṣent imyuraren akkenni. Nekkni la JSK, Massinissa Nezla kan ara iɣiben, donc ur tesɛi ara la JSK lḥeqq bac ad teṭleb ad iwexxer, ad twexxer temlilit. Donc voilà, la cinquième journée, snat temliliyin ur d-ttilint ara diɣenni, mbeɛd imi, akken teẓram, iḍelli, s iḍelli ur d-llant ara snat temliliyin, tid anda tella CRB akked la JSK ttwaṭṭfent ɣer la Ligue des Champions. Voilà. Tura, ma nuɣal-d ɣer diɣenni asali plus important diɣenni, akken teẓram, terbeḥ la JSK, tekkalifyi ɣer le deuxième tour la Ligue des Champions africains. Tura, bien sûr, tamsalt n Casa Sport ad tt-nettu, ad nruḥ, xas yeɛni ad nuɣal ad nawi awal d acu d-yenna Mass Ɛemrani, usleɣmay n la JSK, ɣef temlilit n yiḍelli, yella wayen i t-iqellqen, ad nuɣal ɣur-s. D acu kan tura ad d-nini, wid wara turar terbaɛt la JSK ar zdat di le second tour. Le second tour yeffeɣ-d belli ad turar d yiwet terbaɛt qqaren-as ASKO de Kara. ASKO de Kara yakini d yiwet terbaɛt n tmurt n Togo. N Togo, donc tarbaɛt akini tennulfa-d deg useggas 1974, donc tarbaɛt akini tella, qqaren-as l'Association Sportive de la Cosa Football Club. Donc tezga-d di yiwet temnaḍt n Togo, neɣ une région imi qqaren la Kara, la Kara yakini, akka am Tizi Uzzu, akka am Tizi Uzzu ɣur-neɣ, donc dihin qqaren-as la Kara. Tesɛa temdint akini azal 109287 imezdaɣ, tezga-d ɣef lebɛid n 423 kilumitren di tama umalu n Lomé, di le centre du pays, mi qqaren le centre du pays de Kabyé, Kabyé, mačči Kabylie, hein, Kabyé. Voilà. Donc, tarbaɛt akini, quand même, teǧhed tineggura-yakini, imi tessiki di championnat n Congo yettwaxedmen en deux groupes, groupe A, groupe B, nettat di groupe B, teffeɣ-d d tamezwarut, umbeɛd xedmen un mini championnat n tlata, chaque groupe ad d-dégager tlata. Donc, xedmen un mini championnat, anda terbeḥ-it aseggas akini iɛeddan, d ayen i tt-yeǧǧan tikka-d di la Ligue des Champions. Ad nini kan, tarbaɛt akini, le symbole-ines, les couleurs-ines tamezwarut, ad nini, les couleurs-ines d awraɣ akked uberkan, le symbole-ines, akka am nekkni le canari, nutni d aruy, le porc-épic. Donc, nutni d aruy, ḥadrut, kkaten-d s winnat-nni n waruy, ma tessnem aruy. D acu kan, tarbaɛt akini, quand même, iseggasen akini ineggura, d nettat i d-yufraren di tmurt, tewwi championnat n 2020, 2021 akked 2022. U tewwi-t déjà uqbel, deg useggas 1988, 1989, 1996, akked 2007. Donc, tewwi diɣen la coupe deg useggas n 75, 76, 87, akked 95. Voilà. Sawalen-as nutni, akka am nekkni neqqar akka les Canaries, akka wen-id-nniɣ, sawalen-as les Condonas, les Condonas. Donc, akka tennulfa-d deg useggas 1974, tewwi sebɛa les titres de champion u rebɛa les coupes. Donc, voilà, ilaq i tura yiwen ad yexẓer amek, d acu i ɣur tetteddu la JSK, wid wara turar. Donc, ad d-iniɣ kan tilimini tarbaɛt n Nouadhibou, n tmurt n la Mauritanie. Nniqal Nouadhibou terza ar Togo, texdem match nul dinna yid-s, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, meɛna s d iḍelli, mačči iḍelli, turarent di Nouadhibou, di la Mauritanie, terbeḥ Lasco de Kara, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, tilimini Nouadhibou yakini di tmurt-is. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef le prochain adversaire, bien sûr, la JSK, uqbel ad nuɣal ɣer l'adversaire immédiat, la cinquième journée, bien sûr, la JSK, d tarbaɛt n Lbeyyeḍ. N Lbeyyeḍ i ɣur ara terzu la JSK. Lbeyyeḍ, ilaq ad teẓrem belli deg mi tebda tilɣuɣa tamezwarut attan deg umkan wis setta di le classement général. Terbeḥ snat temliliyin deg unnar-is, terbeḥ, turar snat temliliyin, terbeḥ-itent. U terbeḥ-itent i snat 2 à 0. Terbeḥ Xancla ass wis tlata, terbeḥ zdat n Xancla sin yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ diɣenni la JS Saoura sin yiswiyen ɣer ulac. Ma d berra n unnar-is, texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Biskra akked l'USMA. Voilà, donc, Lbeyyeḍ, quand même, iban akkenni, surtout mi terbeḥ la JS Saoura, iban-iyi-d belli ad yili teǧhed. Ur nwala ara lmatch-ines ɛla kulli ḥal amek-it, mais icebba-yi-d Rebbi ad tili tesɛa quand même des capacités bac ad turar. Ma la JSK attan deg umkan wis 15, tlata les matchs i turar, ur terbiḥ ula d yiwen, ur d-tewwi ula d yiwen yiswi, wwin-as-id tlata yiswiyen, donc tesɛa retard. Twalam Ɛebdelqader Ɛemrani deg wawal i d-yewwi zdat tɣamsa, d'ailleurs, wen-id-nesɛeddi tura d acu i d-yenna. Am akken yetqelleq cwiya ɣef l'équipe, yenna-k c'est pas facile. Iḍelli, ɛla kulli ḥal, tɛedda, tilimini tarbaɛt n Casa Sport. Ɛemrani, ɛla ḥsab awal i d-yewwi, akka wen-nniɣ, di tɣamsa, zdat tɣamsa, imi tfuk temlilit, yenna-d am akken tarbaɛt n la JSK, deg uḥric amezwaru yeɛǧeb-as lḥal, turar mliḥ, turar terbaɛt n la JSK, yeɛǧeb-as wurar-nni, yenna-d il y a des individualités, il y a un groupe quand même yetturar akken yetraqab, yenna-d mi deg uḥric wis sin yuqem cwiya, yenna-d yetqelleq, axaṭer 2-0, am zemren ad d-awin Casa Sport, ad qualifien d nutni. C'est un score piège. Yenna-d yella uqelleq, netqelleq, yenna-d mi taggara, lḥemdullah, atan tqualifie la JSK. D acu iwala? Yenna-d il y a un problème sur le plan physique. Ɛyan les joueurs, neɣ qqlen-d ar deffir, ǧǧan cwiya ṣṣḥab n Casa Sport, d nutni i d-yettaṭakin. Donc, voilà d acu i d-yenna, mais si d-nsel d acu i d-yenna exactement Mass Ɛemrani, ad nɛiwed ad d-nsel d acu i d-yenna ɣef temlilit akini n yiḍelli, slewt-as-id. تقريبا عندي 5 أيام مع الفريق. العمل الكثير اللي قمت به هو العمل من الناحية النفسانية صراحة، ما فيش وقت باش نتكلم على أشياء أخرى. وأنا مسرور استجابة اللاعبين وتركيز اللاعبين ورغبة اللاعبين باش يتحداو كافة الصعوبات اللي عاشوها. ما يخفاش عليك، بداية موسم كارثية بالنسبة لشبيبة القبائل، أربع مقابلات، أربع هزائم، ما سجلوش هدف. يعني مش سهل باش تعاود ترجع المعنويات اللاعبين في مقابلة مهمة جدا، هي مقابلة تاع اليوم اللي انهزمنا فيها في الذهاب هدف لصفر. ولهذا نقول الفضل يولي لهم صراحة، نشكرهم بزاف على المجهودات اللي قاموا بها. نجم نقول لك c'est vrai que درنا شوط أول لاباس به، ولكن شوط غير راضي، غير راضي على المردود تاع اللاعبين. حسيت باللي بدنيا تعبوا شوية، ما احتفظناش بالكرة. من الشوط الأول حسيت باللي كاين مجموعة لاباس بها، كاين فرديات، شفنا كرات جميلة، سجلنا هدفين، خاصة الهدف الثاني اللي ربما فرحت بزاف النزلة. نظن الشوط الثاني يعني رفدنا عبء المقابلة، وخرنا شوية الرول، ما احتفظناش بالكرة. هذا رجع شوية ال stress، الخوف، parce que ما يخفيش عليك 2-0 on n'est pas qualifié، يعني un but رانا éliminés automatiquement deuxième mi-temps. كانوا شوية خيفانين، هذا الشيء اللي ربما قلقني parce que ما عرفناش نسيروا المقابلة من ناحية، من côté émotionnel، لا، يعني الأوقات الصعبة يعرفوا كيفاش يتحكموا في الكرة. الحمد لله دخول قنينة جاب الإضافة، تمريرة، هدف. ولهذا نقول الفوز عمره ما كان فردي، فوز جماعي، فوز جماعي، سواء اللي لعبوا ولا ما لعبوش، ولا الطاقم ولا حتى المسيرين اللي داروا الواجب باش الفريق هذا يدير نتيجة اليوم. متعود نعيش فترات صعيبة في فرق، والحمد لله، في فرق، والحمد لله. ولكن le plus important, c'est que les joueurs retrouvent confiance. أنا اللي يهمني اللاعبين يكسبوا الثقة ويكسبوا يعني الثقة في بعضهم بعض، الثقة في الإمكانيات تاعهم. هذا الشيء اللي يخليهم ربما يقدروا يمدوا مردود لاباس به. وكان واجب علي ندير تغيير في الفريق باش نعطي يعني نفس جديدة، خاصة من الناحية الهجومية. ولهذا نقول خيارات، الحمد لله ربي وفقنا لا أكثر ولا أقل. ما كانش اللي ما يغلطش، و par les erreurs نجموا نتحسنوا، سواء من الناحية الفردية سواء من الناحية الجماعية. Le plus important, c'est que les joueurs adhèrent au travail qu'on fait، يأمنوا، يديروا فينا ثقة، الشيء اللي نديروا معاه باش نقدروا نوصلوا لشيء اللي نحبوه إن شاء الله. C'est encore beaucoup de travail à faire. On doit encore préparer un long déplacement au Bayadh, un match capital, 0 point en trois matchs en championnat. C'est pas évident. الأولى راه عندهم 12 points, on est en retard à 12 points des premiers. C'est pas aussi facile que ça. Voilà, teslam-d i Mass Ɛemrani, d acu i d-yewwi iḍelli mi tfuk temlilit, yewwi-d awal zdat tɣamsa iḥeḍren deg unnar, yenna-d belli lmatch i d-itteddun ad yaɛer, xas akken qualifiés rebḥen contre Casa Sport, meɛna ad yaɛer lmatch n Lbeyyeḍ. D acu kan, diɣenni, c'est un défi. Ilaq la JSK ad d-tawi un bon résultat di Lbeyyeḍ, ad tconfirmi le bon résultat-yakini i texdem iḍelli. Voilà, pratiquement, d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, ad wen-d-sekneɣ kan Kara Sport akini, d acu les images, wwiɣ-d kra les images di le site-nsen, l'ASCO de Kara du Togo, l'adversaire de la JSK au deuxième tour de la Ligue des champions africains, akka d-tettwalim. Donc, d wikini i d wara turar la JSK, bien sûr, ar zdat, di le prochain match ara texdem la JSK. Voilà, prochaine en Coupe de la Ligue, en Ligue des champions, bien sûr. Voilà. D waki kan i d-ḥawjeɣ ass-akini, ad nuɣal azekka ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ma yella kra n ujdid, ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ dima d Kabylie News Télévision. Il faut vous abonner, win ur yellan ara abonné, xedmet j'aime, ça aide bac ad d-tbin la chaîne-nneɣ akked leqdic-nneɣ. Ur tettut ara kan belli nekni, imi ara nexdem akkagi, tura surtout depuis un certain temps, nettawi-d le texte, il accompagne la vidéo. Ad tafem akk tous les renseignements ɣef wayen i d-nenna, ad yettwakteb di la page n la vidéo, imi ara tuɣal l'émission akini, c'est une vidéo. Bien sûr, le texte-nni d'accompagnement, ad tafem dinna, ad teɣrem en détail, ma ur d-tefhimem ara s teqbaylit neɣ ayen d-nenna, tzemrem ad d-tafem ayen d-newwi, ad t-id-tafem dinna di la page n la vidéo-yakini. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i les fidèles akked wid i d-ikecmen akkagi, ttuɣalen di tikkelt ar tayeḍ. Tanemmirt-nwen imi tettabaɛem leqdic-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.